Hallo, hallo, i dam kim hia? Tuni a kong gen nop, kong pulak nop thu in ah, Emmanuel Pasian Jesu in ah hong muhsak, hong lahkhiat gen ding a hong sawl thu hi. Mi khempeuh tungah gen ding cih pen Jesu in ah hong gen in hong lakkhia ngiat in hong muhsak hi. Tua hong lahna le hong muhsak dan pen koi dan hiam cih leh, Jesu pen Topa ciang bek a kisang in ah Pasian a zong i san ding kisam lai cih pen hong lak hi. Jesu pen Topa Pasian a i sang ding pen Jesu in hong deih hi. Jesu pen Topa ciang bek a i san pen kicing nai lo a, Pasian zong a i sang ding pen Jesu in ah hong lak hi. Jesu pen Topa Pasian a i sang kei le pen, tua hong lahna pen, tua a sang lote pen lunggim mahmah a hong lak in ah, tua a sangte pen lungnuam mahmah a hong musak hi. Mi nih ka mai-ah hong dingsak in ah, veilam a pan pen Jesu pen Topa Pasian a sang lo in ah lunggim mahmah. Taklam a ding pan pen Jesu pen Topa Pasian a sang in ah a lungnuam mahmah, tua hong musak hi. Tua Lai Siangtho pen Lungdamna Johan a lian 20, a neu 28, 29na sungah Pasian in ah hong pia hi. Hih pen Jesu sihna panin ah hong thawhkik khit tak ciangin ah Thomas i upna le Thomas tungah Jesu i pulakkhiat thu hi. Tua a neu 28 pa sim ni in ah, Thomas in zong, "Ka Topa, ka Pasian," ci-in a dawn ciangin Jesu in, "Kei na hong muh khit ciang bekin hong um pan na hi hiam? Kei hong mu lo napi-in hong umte adingin lungdamhuai mahmah zaw ding hi," a ci hi ci. Jesu in ah Thomas kiangah, "Kei nong muh tak ciangin ah na Topa le na Pasian a hong um pan na hi hi. Ahi hang hong mu lo napi-in ah kei pen Topa Pasian ka hihna thu hong umte adingin lungdamhuai mahmah zaw ding hi," na ci-in ah Jesu na dawng hi. Hih pen Thomas tung bekah a gen hi lo in ah leitung mi khempeuh tung a genna hi. Tua ciang Jesu in ah amah kua a um ding, kua a sang ding, eite adinga a si Jesu pen, eite mawhna khempeuh a beisak Jesu pen, Jesu in amah kua um ding, kua sang ding cih pen Thomas tungah sihna panin ah a thawhkik khit tak ciang, i mawhna khempeuh zo a a thawhkik khit tak ciang teltakin na genkhia hi. Tua ciang Jesu pen na Topa ciang bek a sang kei la, na Pasian ding zong a hong sang in. Tua pen Jesu in ah hong lak sitset hi. Tua hong lahna pen Jesu pen Topa Pasian a a sang lote i gimthuak ding pen Mangmuhna a lian 9, tua tawh hong lak hi. A lian 9, a neu 1na panin ah 11na sungah tua Lai Siangtho Pasian in ah hong pia hi. Tua sungah hong sim ning in ah hong na ngaihsak un. Mangmuhna a lian 9, a neu 1na panin 11na ciang sim ding. Hih pen Jesu pen Topa Pasian a a um lo, a sang lote thuak ding ci-in ah hong gen hi. Ahi hang Jesu pen Topa Pasian a a um a sangte in ah hih thu pen thuak kha lo ding ci-in ah hong gen hi, hong musak ngiat hi Jesu in. Tua ciangin a ngana vantungmi in a pengkul hong tum a, vantung panin leitungah aksi khat a lengsuk ka mu hi. Tua aksi tungah kuahawm thukpi honna tawhtang a kipia hi. Amah in tua kuahawm thukpi a hon ciangin meiphawlpi panin meikhu bangin meikhu tampi hong pusuak a, tua meikhu hangin ni mialin khim a zing hi. Tua meikhu sung panin kauphete hong pusuakin leitungah pai uh a, mommaite neih bangin a gupha mahmah amaute tungah a kipia hi. Amaute in lopate, singkungte a kipan a hing khat peuhpeuh bangmah cih loin a taltang uh a, Pasian ciaptehna a om lo mite bek a gimsak nadingun thu a kipia hi. Amaute in tua bang mite thah loin kha 5 sung a bawlsiat nading uh thu kipia a, amaute bawlsiatna pen mommai in mi a deh ciangin a nat tawh kibangin a na velval ahi hi. Tua hun ciangin mite in a sih theih nading uh a zonzon uh hangin sih theih nading lampi mu lo ding uh a, si nuam mahmah napi un si thei het lo ding uh hi. Tua kauphete pianzia pen galsim dingin a kithawi sakolte tawh kibang uh hi. A lu tung uhah kham lukhu tawh a kibang khu uh a, a maitang uh mihing maitang tawh a kibang hi. A sam uh numei sam tawh kibang a, a ha uh humpinelkai ha tawh a kibang hi. A awm uh sik awmdal tawh a kibang pianin tuam a, a khazap uh a gingte pen gal kido laitakin sakol in a kaih leng tampite ging tawh a kibang hi ci. Mom mai bangin mei nei-in mi deh thei uh a, tua a mei uh tawh mihingte kha nga sung gimsak theih nading gu a nei uh hi. Amaute in tua kawhawm thukpi a uk vantungmi pen kumpi in nei uh a, tua vantungmi a min pen a susiapa a cihnopna ahi hi ci. Inah Jesu pen Topa Pasian a um lo, a sang lote kha nga sung gimna thuak ding, si thei lo ding, sihna zonang mu lo ding, la si thei lo ding cih pen Pasian in hong musakin hong lakinah hih Lai Siangtho tawh hong pia hi. Tua ciang Jesu pen i Topa ciang beka sang ding hi lo a, Pasian zong sang ding cih pen Thomas kiangah sihna panin a thawhkik tak ciangin ah Jesu kilang ngiat inah Jesu inah Thomas kiangah na gen hi. Tua genna mun pen Lungdamna Johan a lian 20, a neu 28, 29na sungah na gen hi. Jesu pen na Topa ciang beka sang kei in, na Pasian dinga zong sang in. Topa Jesu pen Pasian taktak ahihna zongah sang in. Jesu Topa pen Pasian taktak ahihna zongah sang in. Jesu kua a gen hi. Tua ciang Jesu i upa le Jesu cihna i zuih kim ding kisam hi. Jesu cih khempeuh i zuih ding kisam hi. Amah inah a pumpi tawh i mawhna khempeuh singlamteh tawh kilh cipa, a pumpi tawh i mawhna khempeuh puaksak hi. A sisan sungah a vangliatna tawh i mawhna a kiciamteh khempeuh haltum a, a si a haltum i mawhna khempeuh a sisan in luangkhiatpih in beisak hi. Tua khit ciang sihna pan hong thokik hi. Tua i mawhna khempeuh a beisak Jesu inah kei pen Topa Pasian hong um un ci. Tua gen hi. Tua a um loten kha nga sung thuak ding gimna ci hi. Si la si thei lo ding, sihna zonang mu lo ding ci hi. Telsiam ding, sangsiam ding inah Emmanuel Pasian Jesu thupha. Amen. Lungdam ing ei.